hariho ikintu kimwe mwanbuza hano no tugarike hano no utaho mukatare n'uriyo butogonotse igisiza nokora buri kimwe cyona konka bakakugira ngo uruho karisa tokaronda gatute to mwitiro ngo wajyo kantunywe konka kubar kugira ngo manyatware nkeka uyirkanzi ya waragi abo kubatora umurokore utandika kunywa tonto na waragi ngo ubone ugaburira marayika konka bacu kugira ngo uruho karisa taine buwaite katekero kajyo twonka sheri izoba mu cyara narumwami ona togurayo tute tukatuta mu jyago mu nar tukatuta hantu tukayitere cyanzi nar tukayitere kisikeito tukabasa kututamo tute tukatunywa tokubikora haza tumuri mu kujunwa haza no kuterekera tumukuma kuterekera kurekana umuterekera stana tumukuterekera ranga okuterekera umurinyankore nikimanyisaki omuruganda no kuramia umurinyankore no kuterekera haza haro kuterekera okubi na no kuterekera okurungi okuterekera okurungi nukuwa noko kuyimusa katonda ubushaka jyo tarahanga oriyo hato mujoyire no muterekera bakamabense urigege rwanye byanzi byawo kabihundo kabisigo kabikora buri kimwe urigege rwawo rukanyara licyo baricumo karisigo ekiberiye nkono kaguma no gikwata no shaba dikiba buri kimwe cyona hakiba kuriyo kushora hero kashoro kaza mu kiro karara no shaba kibagiriye kigabiro kaza mu kigabiro ukaza kushaba hato boriyo noramya marayika wawe no terekera je marayika wawe konka atari kuterekera okubi ngukwata amar wanywaho kake iroko yate hahansi kwata akanyama sharahuriyeho kandi ukanagi kwato burokorarije kuburya obumo nice cyo rukunaga hansi wanagiraho ki wanagiraho mwoyo mbi wanagiraho muzumu konkara hanga takuza kurya karoka urahanga takuza dahanga naza ku mwoyo wa mukamo yakweire nko murinzi naza kunywera muri warga kunywa hatuti konkara hanga tanywa haraje ebintu byone bitararetse burahanga korano bikozese manya ngwibonora isombero rwawe konka to kuri sarahanga for example nkawano kwata warageze ziturukwekorera nkayito nkabantu obe no mangu no isomo yo ombero rwawe to kuri sarahanga wano kwatento kagishara to kuri samoyo warahanga kureka no isombero rwawe wano zomba kaze nkumishatu oriyo no shemezo mbero rwawe konka to ha feeling za marayika wano juma abantu oriyo no koreso gwo moyo gwekenaga konka to kuzigira ngo iba marayika wawe na juma abantu wano rwando mbutare iworiyo orho moyo rkwenda kucokereza abantu konka marayika wawe tuwari kutera abantu abo kubatubine ejo ni self interest deka tugaricyo mu ngiri yo kujuna